Ah, jeg paling sing jepuné. Bumi gerit kéné apa ada jani jeg gaé. Adep, otaknya harus bisnis, dan jepun. Dah gitu. Pokoknya jani apa harus dadi best. Kecunduk malih ring Oneno Kreatif. Adi jeg onyang kéné jepun tiangé adina. Bah, jeg sajan sing nawang rerainan kekini. Jeg gaéng sajan. Apa ya kadén? Muni rerainan gedé kaludang. Jeg onyang kéné anon tiangé. Jeg sing san nang ngelah nang prosedur nang bedik ke. Yén to ladén aja. Nah, genep bat-bat. Kapan sih? Sané mangkin kacritayang indik Pan Balok jagi mamula entik-entikan inggih punika bonsai. Artinya yang mudah, yang berbicara. Suud mamula Pan Balok ka umah timpalné. Wéh, engkén aja gawat kan, kita ni sedang ngomong ini nih. Ya, jangan mangga siap ini, no. Kalau ada gaé. Kéné apa? Apa nih? Cepet, cepet, ada menang. Ke sana ya. Ya, nih, ada apa nih? Gawat wéh ini. Aku pesan sama yang ini. Udah lagi itu simpen nah, nanti itu. Oh ya, lu. Kalau ajak, kalau ajak jangan ada bonsai apa, no? Apa jak sing ada usaha apa ini hidup ini, no? Iya, ada bonsai. Kebet-betné. Ada yang punya kayu. Bisnis, bisnis dong, dong. Pasti menjanjikan, dong. Menjanjikan. Nah, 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 nah. Janji, dah. Dah, nih, aku pulang. Laut majalan Pan Balok jak I Deblet ka ebet-ebeté. Wéh, yén sing lengkapi bana ji anu roko genep lho. Jani jak mesreok ulung Pan Balok. Batu bulan pucung di batak ini jak. Neked di abingé, Pan Balok jak Deblet nepukin I Jégut. I Jégut garang legu ngempug saang ditu. Gut, iki lagi ngalih bonsai ini, Gut. Itu, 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 lon, lon. Legu loen kalau nang iki. Main soal kebet-kebetnya tuh. Ini untuknya apa ngingal mah? Hah? Oh, bagi jalan nih, bagi jalan. Hah? Ci kemu pecah kemu. Nah, cang mai, cang. Nah, ci kemu, cang mai. Nah, ci ketemu, ketemu, nah, nah. Supaya ngalah mana? Ngatur strategi ditu ngedum jalan. I Deblet ngaohan, Pan Balok nganginan. Jeg mendadak mengkelias, sakit basangné Pan Balok. Aduh. Ada yang begitu meju. Laut ngalih tongos ngelikid. Teka lantas I Deblet di tongosé ento. Wah, bonsai ada. Wah, becik.